Hæ, þetta myndband er ætlaðan í Hildi. Þetta er frekar erfitt fyrir mig að segja, maður rosalega feiminn, en hérna Hildur er stelpan sem búin að vera að fara með á hverjum helgi, næstu því, hverja helgi. Og hún er án efa sko sérstakasta manneskja sem ég hef nokkuð tíma hitt. Ég verð svo ótrúlega glaður bara að vera nálægt henni. Það er ekki meira. Og hérna, þetta er ætlað þér því að ég held sér orðin ástfangin af þér. Ég veit að það mun örugglega vera svolítið erfitt fyrir þig. Þú verður að hafa átt frekar bátt með stráka í fortíðinni, en ég er rétt að vona að ég verði ekki sá sami eða að segja ef þú vilt fara út með mér einhvern tíma. Það er eins og ég segi, alltaf að prófa og þú þarft ekkert að vera hrædd. Ég brotna ekki það auðveldlega. Ég þótt ég lítið mér ekkert að vera svolítið töff út, en það er alltaf að breytast. Ég veit að þú ert að jafna þig eftir frekar leiðilegt ástand með þínu fyrirvændi. Ég veit nú að það er ekkert ekki skamað að tala um það, en ég bara segja að ég er hér og ég vildi vera viss um að þú vitir hvernig mér líður í gagnvart þér. Og ég sé að ég er gjörsamlega edrú, en ég hef enga afsökun til að neita þessu ef að eitthvað gerist upp á. Og ég mun ekki neita þessu. En ég varð að koma þessu af mínu hjarta, að ég get ekki ímynda mér að eiga. Þetta er ólýsanlegt. Allavega ekki vitið lýstið betur. Þannig að ég ætlast ekki til að þú svari mér neitt rosalega út af þessu. Ég vildi bara eiga þetta sjálfur líka. Þessa játningu. Svo ég viti alltaf hvernig mér líður. Gagga þér. Sem er alltaf fínt að eiga. Og ég ætla líka að biðja þig um leyfi um að pósta þetta á Facebook. Ég veit nú ekki hvort að þú sért tilbúin í það, en sem ég segi, ég ætla að spyrja þig um leyfi áður en það er gert. Ég elska þig.